Domingo. Amen. Onyurong tayo. Babasaen ya inaon ed libro na Propeta Malakias. Say Katawan a Makapanyarin-amin onebat, "Paonlaen koy ibabakik a mangiparaan na dalanen ko. Insan, say Katawan ya anapen yo et biglan onsabi ed Templo to. Onsabi so ibabaki a pampilpilalekan yon nanengneng tan ibawag toy sipanan ko. Balet siopay makapangitepel na agew na isabi to? Siopay nabilay no sikatoy ompanengneng? Sikatoy singa mabayanin sabong, singa apoy a manlinis ed metal. Sikatoy onsabi a manintinsia a singa toon mamasileng tan manlinis ed pilak. No panoy pampasileng na platiro ed pilak tan balitok, ontan met so panlilinis na Katawan ed saray papari, pian mangyakar irad Katawan na manepeg iran bagat. Diad ontan, magmaliw a makapaliket ed Katawan iray bagat ya iyakar ed sikato na saray totood Juda tan Jerusalem, a singa gendat a ginagawa da la nen saman." Say Katawan kuanto, "Balet kasakbayan na isabi na baleg tan makapataktakot ya agew na Katawan, ibakik ed sikayo si Propeta Elias." Sikato yay salita na Katawan. Salamat ed Dios.